Croeso i Modiwl 3 o'r rhaglen hyfforddi addasu'r Hinsawdd a Chydnerthedd. Mae'r hyfforddiant hwn wedi ariannu gan Lywodraeth Cymru ac mae'n aneliad helpu cynhyrchwyr bwyd a diod yng Nghymru i baratoi ar gyfer newid hinsawdd ac addasu iddo. Yn y sesiwn hon, byddwn nhw'n canolbwyntio ar sut y gall newid hinsawdd effeithio ar eich safleoedd a llwybrau mynediad. Mae llyfryn gwaith ar gael i gefnogi'r sesiwn hon sy'n cynnwys rhestrau gwirio, templedi ac offer ymarferol i'ch helpu i weithredu. P'un yw eich busnes yn gweithredu o uned sengl, safle cynhyrchu gwledig neu ffactri fodern ar stad ddiwydiannol, mae effeithiau'r hinsawdd a'r seilwaith a mynediad yn ystyriaethau holl bwysig. Ac os ydych yn dibynnu ar weithgynhyrchwyr trydydd parti neu gydbacwyr, mae'r pwyntiau a drafodir yn y modiwl hwn yr un mor berthnasol iddyn nhw. Mae'n hanfodol bod eu safleoedd hwy a'r llwybrau atyn nhw yr un mor gadarn a chydnerth. Rydym nawr yn edrych ar safleoedd a llwybrau mynediad fel y cyntaf o'r pwyntiau hinsawdd critigol yn y model CASAP. Os nad ydych wedi cwblhau modiwlau 1 a 2 eto, rydym yn eich annog yn gryf i fynd yn ôl a'i hadolygu'n gyntaf. Maent yn rhoi sail werthfawr i ddeall effeithiau hinsawdd ac egwyddorion reoli risg. Yn y modiwl hwn, byddwn yn nodi risgiau eich safleoedd a'r seilwaith o'ch cwmpas, canolbwyntio ar lifogydd, sef y risg hinsawdd mwyaf yng Nghymru, trafod sut i gategoreiddio eich asedau busnes hanfodol, ystyried effaith aflonyddwch ar lwybrau mynediad ar eich busnes, hyd yn oed os na fydd eich safle eich hun yn cael ei effeithio'n uniongyrchol gan ddigwyddiad hinsawdd. Mae'r sleid hon yn dangos rai o risgiau hinsawdd uniongyrchol ac anuniongyrchol a allai effeithio ar eich safleoedd a llwybrau mynediad. Enghreifftiau o risgiau uniongyrchol yw llifogydd a difrod gan stormydd. Gall risgiau anuniongyrchol gynnwys pla, toriadau trydan, llwybrau cyflenwi wedi blocio, colli cyfleustodau ac ati. Mae llyfryn gwaith modiwl 3 yn cynnwys dolen i dempled y gellir ei olygu ar gyfer y metrics hwn, fel y gallwch ychwanegu risgiau a'r effeithiau sy'n berthnasol i'ch lleoliad chi a'ch helpu baratoi ar gyfer senarios posibl. Cam ymarferol a chostusel y gallwch ei gymryd nawr yw ychwanegu persbectif hinsawdd i'ch teithiau cerdded reolaidd o amgylch y safle wrth i chi adolygu'r adeiladau, y strwythurau a'r dirwedd. Ceisiwch gerdded eich safle mewn amodau tywydd gwahanol, ar ôl glaw trwm, ar ddiwrnod gwyntog neu ar ôl cyfnod sych hir, fe welwch risgiau na fyddech efallai'n sylwi arnyn nhw fel arall. Defnyddiwch y fframwaith asesiad risg o fodiwl 2 i flaenoriaethu pa addasiadau sydd fwyaf brys i osgoi difrod a chost yn y dyfodol. Mae buddsoddi nawr mewn atgyweriadau a chynnal a chadw yn debygol o fod yn rhatach na thrwsio difrod difrifol gan storm neu lifogydd, yn enwedig pan fo hynny'n cael ei gyfuno â cholled incwm tra bo'ch safle allan o weithredu. Mae llifogydd yn parhau i fod yn un o'r risgiau hinsawdd mwyaf yng Nghymru, felly byddwn yn treulio peth amser yn edrych ar hyn. Mae'r sleid hon yn amlygu'r 2 fath o lifogydd a all ddigwydd, afonol a seiliedig ar law, a bydd angen i chi rhyngweithio â gwahanol sefydliadau yn dibynnu ar ba fath sy'n digwydd. Mae llifogydd afonol yn digwydd pan fo afonydd, cronfeydd dŵr neu gyrsiau dŵr eraill yn gorlifo'r tir ar adeiladau cyfagos. Cyfoeth Naturiol Cymru yw'r corff arweiniol ac mae ganddynt lawer o wybodaeth ar ei gwefan. Mae llifogydd glawog yn digwydd pan fydd systemau dreinio cyhoeddus a charsfosydd yn cael ei gorleithu gan law eithriadol. Mae'r cwmnïau dŵr fel arfer yn gyfrifol hyd at ffin yr eiddo, ac yn yr perchenog sy'n gyfrifol o fewn y ffin yr eiddo. Mae gwefan Ofwat hefyd yn ffynonell ddefnyddiol arall ar gyfer gwybodaeth bellach. Mae'r tabl hwn gan Gyfoeth Naturiol Cymru yn amlygu sut mae risg o lifogydd yn debygol o gynyddu'n sylweddol dros y ganrif nesaf. Bydd mwy o gartrefi, busnesau a gwasanaethau allweddol yn debygol o gael eu heffeithio.
Ystyriaeth bwysig ar gyfer eich safle chi, ond hefyd ar gyfer eich staff, cyflenwyr a darparwyr logisteg a all fod wedi'u lleoli mewn ardaloedd mewn perygl. Mae Cyfoeth Naturiol Cymru hefyd yn goruchwylio reoli risg llifogydd ac erydiad arfordirol yng Nghymru. Mae'r mapiau hyn yn dangos ei 6 ardal weithredol a elwir yn lleoedd ec, a lleoliadau cymunedau sydd mewn perygl o lifogydd afonol a morol. Gallwch wirio lefel y risg o lifogydd ar eich safle drwy fap ryngweithiol ec ar ei gwefan. Mae'r sleid hon yn tynnu sylw at rai cwestiynau ymarferol i ofyn eich hun mwyn asesu a yw eich safle neu eich llwybrau mynediad mewn perygl o lifogydd. Bydd y cwestiynau hyn hefyd yn helpu i arwain eich cynllunio llifogydd yn y dyfodol, fel y byddwn yn archwilio yn y sleidiau nesaf. Mae llyfryn gwaith Modiwl 3 yn cynnwys rhai awgrymiadau ar greu eich cynllun llifogydd a sut i aros yn effro i'r perygl o lifogydd. Gallwch gofrestru ar gyfer rhybyddion a rhybyddion llifogydd gan Gyfoeth Naturiol Cymru, sy'n cael ei hanfon yn dibynnu ar lefel y perygl a difrifioldeb digwyddiadau llifogydd a ragwelir. Yn ogystal, mae swyddfa dywydd y Deyrnas Unedig yn cyhoeddi rhybyddion lliw wedi'u codio sy'n cyfeirio at amodau tywydd disgwyliedig, enghraifft, rhybydd amber glaw neu rhybydd coch eira. Bydd angen i chi benderfynu ar ba bwynt y byddwch yn sbarduno eich cynllun llifogydd. Un o'r prif ffactorau i'w ystyried pam fydd llifogydd ar fi'n digwydd yw pa asedau mae angen i chi ei diogelu. Mae'r sleid hon yn dangos sut gallwch gategoreiddio eich asedau mewn pyramid, gyda brig y pyramid yn cynrychioli'r asedau mwyaf hanfodol eich busnes. Byddai eich gweithrediadau'n dod i stop hebddyn nhw ac mae bron yn amhosibl eu disodli neu eu hatgyweirio ar fyr rhybydd. Wrth symud i lawr y pyramid, mae'r asedau hyn yn rhai pwysig, ond efallai gallwch ymdopi am ychydig oriau neu ddiwrnod hebddynt. Ac ar waelod y pyramid, mae'r asedau hynny sy'n ddefnyddiol, ond y gallwch redeg eich busnes hebddynt am sawl diwrnod neu hyd yn oed wythnosau, neu maent yn rhai hawdd ei disodli os can ei difrodi. Ar ôl gwneud y categoreiddio hwn, mae'n haws canolbwyntio'ch sylw ar yr asedau mwyaf hanfodol wrth ysgrifennu eich cynllun llifogydd neu datblygu protocolau ar gyfer delio ag unrhyw argyfwng arall. Mae'r cynllunio hwn hefyd yn helpu i flaenoriaethu buddsoddi mewn unrhyw fesuriau amddiffyn neu atal llifogydd. Bydd angen i chi fuddsoddi i ddiogelu'r asedau hynny sydd fwyaf hanfodol eich busnes bwyd neu ddiod. Ac wrth gwrs, mae cynllunio hwn yn eich helpu i benderfynu beth sydd ei angen ei ddiogelu neu ei symud yn gyntaf mewn argyfwng. I'ch atgoffa'n gyflym, mae asedau hanfodol i'w cael ar draws eich busnes ac yn amrywio o'r adeiladau a'r cyfleusterau ar eich safle i'r meysydd arbenigol fel rhewgelloedd, offer a'r peiriannau gweithgynhyrchu. Efallai bod gennych stociau pwysig o ddeunydd pacio mewn mannau storio a fyddai'n ddrud ei ddisodli ac y byddai angen ei symud neu diogelu pe bai llifogydd neu ddigwyddiad hinsawdd arall. Beth am eich nwyddau gorffenedig? A ellir ei diogelu neu ei symud fel eich bod yn gallu cyflawni archebion ar unwaith. Meddyliwch am yr hyn y byddech chi'n ei archeb ar hyn y gallech fyw hebddo. Gall talu sylw i rybyddion tywydd neu lifogydd roi'r amser gwerthfawr i chi symud yr hyn y gallwch i dir mwy diogel neu symud stoc, asedau ac eitemau busnes hanfodol eraill i raciau uwch. Ein bod wedi canolbwyntio ar lifogydd yn y modiwl hwn fel un o risgiau hinsawdd mwyaf yng Nghymru, dylech hefyd ystyried sut y gall newidiadau eraill yn hinsawdd effeithio ar eich safleoedd a'ch llwybrau mynediad. Mae difrod gan wyntoedd storm yn risg uchel i Gymru.
Pa ddifrod y gallech ei atal drwy sicrhau bod eich cynnal a chadw cynlluniedig yn cadw i fyny gyda'r pwyntiau bregus hynny a nodwyd gennych ar eich teithiau cerdded y safle. Mae tanau gwyllt neu tan glaswellt yn fygythiad cynyddol nad yw bellach yn gyfyngedig i ardaloedd gwledig. Bydd ein geafau glypach anhafau, gwanwyn a hydrefau cynhesach a sychach yn arwain at fwy o risgiau o iselder tir wrth i'r pridd fynd drwy gychoedd ehangu a chrebachu. Sut y gallai'r cylchoedd hyn effeithio ar eich safleoedd? Ar ôl ystyried yr effeithiau ar eich safleoedd, gadewch i ni symud ymlaen i'ch llwybrau mynediad. Mae tirwedd ac etifeddiaeth diwydiannol Cymru yn cyflwyno ei heriau ei hun, ac mae tirlithriadau, coed wedi syrthio a ffontydd wedi difrodi eisoes yn digwydd yn reolaidd. Os caiff mynediad ei dorri i ffwrdd, sut fydd hyn yn effeithio ar eich danfoniadau a'ch dosbarthiadau a beth am deithio staff, a fydden nhw yn gallu cyrraedd eich safle? Gallwch gymryd yr amser i fapio'r prif lwybrau eich safle a lleoliadau busnes allweddol eraill. Mae meddwl am lwybrau mynediad hefyd yn bwysig ar gyfer eich cynllunio yn y dyfodol. Enghraifft, os yw eich busnes yn tyfu a rydych yn rhagweld y bydd angen i chi symud safle mewn sawl blwyddyn, yna bydd cynnwys effaith risg hinsawdd yn eich penderfyniadau o ran y safle posibl a'r llwybrau mynediad yn helpu i wreiddio Chydnerthedd yn y dyfodol. Dylid asesu safleoedd yn y dyfodol nid yn unig ar sail hwylustod a chost, ond hefyd ar sail ei bregysrwydd i risgiau hinsawdd. Mae rhai ffyrdd ymarferol i asesu'r llwybrau hanfodol ac amgen i mewn ac allan o'ch safle. Fel gyda'r teithiau cerdded safle, dylech chi profi mewn amodau tywydd gwahanol, ond yn ddiogel wrth gwrs. Gofynnwch i'ch hun, pa lwybrau sy'n agored i eira, llifogydd neu stormydd, a oes llwybrau amgen ymarferol ar gael. Bydd y mathau hyn o gwestiynau yn eich helpu i ystyried gobygiadau ar eich busnes os bydd llwybrau ar gau neu'n amhosib ei defnyddio. Dyna ddiwedd modiwl 3, felly gadewch i ni grynhoi'r hyn rydym ni wedi drafod. Rydym wedi edrych ar risgiau hinsawdd uniongyrchol ac uniongyrchol eich safleoedd a'r llwybrau mynediad. Rydym wedi archwilio pwysigrwydd teithiau cerdded safle mewn amodau tywydd gwahanol ac asesu risg gyda ffocws hinsawdd. Rydym wedi canolbwyntio ar y risg fwyaf i Gymru, sef llifogydd a sut i gynllunio ar ei cyfer. Ac rydym wedi ystyried sut y gall aflonyddwch ar lwybrau effeithio ar eich gweithrediadau, hyd yn oed os nad yw eich safle'n cael ei effeithio. Dyma rhai camau ymarferol i chi eu cymryd o'r modiwl hwn. Pwy fydd yn cymryd cyfrifioldeb am asesu risg ar eich safleoedd a llwybrau mynediad ar gyfer effeithiau hinsawdd, a phwy fydd yn gwneud y teithiau cerdded safle a mapio llwybrau mynediad. Pwy sy'n cynnal ac yn diweddaru'r gofrestr asedau, a pha aelod o'r tîm dylai fod yn rhan o benderfynu pa asedau sy'n fwy hanfodol, a pwy ddylai gofrestru ar gyfer rhybuddion llifogydd a thywydd. Os hoffech fynd yn ddyfnach i mewn i'r risgiau hinsawdd a'r effeithiau ar eich gweithrediadau bwyd neu ddiod a'ch prosesau cynhyrchu, yna ewch ymlaen i fodiwl 4. Diolch am ymuno â ni ar gyfer modiwl 3, a peidiwch ag anghofio cyfeirio at y llyfryn gwaith. Mae'n llawn o offer defnyddiol, dolenni ac adnoddau i'ch cefnogi ar eich taith addasu i'r hinsawdd.